wawazifumu madala amene ali pa picture awa akuti athandize maganizo. Madalawa ali ndi ana atatu. Mwana woyamba adamulumiza ku John mu chaka cha 2006, koma mwana uja atafika ku John adawayiwala madalawa. Adayamba ntchito mpaka na adakwatira ndikupanganso ana ku Johniko. Madalawa samaziwa china chilichonse chifukwa chakuti adasiya kuyimbira foni madalawa, ndi madalawaso adasiya kumulabadira mwana uja, adangomutaya ndi amakhala ndi mu chaka cha 2012 madalawa adapanga chiganizo chomulumiza mwana wachiwiri ku America. Mwana uja adafika ku America, zotsatira zake adayamba kuwathandiza madalawa. Madalawa ali ndi magalimoto atatu komanso mashopu, zonsezi adapanga ndi mnyamata amene ali ku America uja. Ndiye kwapezeka kuti mnyamata amene anapita ku Johniyu chifukwa chakuti ku John kwavuta, wabwerera wapita ku Malawi. Atafika ku Malawi kuja adamulandira ngati mwana wawo, amakhala amamudyesa mophatikizana ndi mkazi wake. Koma nopanopa mnyamata uja wafikira madalawa akuti madala mundipezere chochita. Ndi madalawa akakumbukira chipongwe chimene anawapanga poyamba akukanika kunthandiza mnyamatayu chifukwa chakuti poyamba adamuthandiza, zotsatira zake sadawakumbukire. Ndi panopa mpoti china chake chamukankha kuti abwererenso ku Malawi, zotsatira zake wabwera pamaso pa madalawa kuti madala mundikhululukire, ndifuna mundithandizenso. Ndi azifumu mutakhala inuyo mwana wanu akupangeni zimenezi, mungatani? Mungandithandize kapena mungathe kumusiya kuti dziko limuphunzitse moyo mmene umakhalira? Ndi azifumu nkhani yake ndi imeneyo. Mutakhala inu mungatani?